Allô YouTube, c'est Yvette. J'espère que vous allez bien. Je viens aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. Si tu passes par là pour la première fois, je te dis merci pour le temps que tu vas passer pour regarder cette vidéo. Abonne-toi, ça encourage. N'oublie pas d'appuyer sur la cloche en bas pour toujours être notifié. Donc, je viens vous montrer comment est-ce que je fais un sirop contre la toux que d'acheter de sirop en pharmacie. Donc, je vous montre un sirop qui va vraiment vous aider très rapidement et qui est très efficace. Vous avez juste besoin d'une boîte comme ceci qui a été très bien lavée. C'est une boîte qui contenait du café que j'ai recyclé. Je recycle souvent des boîtes comme je fais des produits naturels. Donc, ce genre de boîte, je les recycle. Vous avez besoin du miel. J'ai du miel liquide qui reste. C'est tout ce qui me reste. C'est du miel bio. Et puis, je vous conseillerais du miel liquide, pas celui-ci. Celui-ci, c'est un miel crémeux. Donc, pour cette recette-là, je vous conseillerais vraiment du miel liquide. Vous avez juste besoin du miel et puis des oignons. Un oignon que j'ai découpé. J'espère que vous voyez ce que je fais. Que je vais mettre dans ce contenant. Voilà. Je mets l'oignon découpé. Je vais venir mettre du miel. Voilà. Vous tournez. Vous laissez poser pendant des heures. Après, le miel va être plus liquide par rapport aux oignons qui vont sortir leur jus. Je laisse poser et puis je vais vous retrouver plus tard et on verra. Là, je vous reviens quelques heures après et je vous montre comment est-ce que les oignons sont devenus dans du miel. Vous voyez un peu. Donc, c'est devenu liquide, vraiment liquide. J'ai laissé poser pendant 4 heures de temps. Vous voyez là? C'est vraiment devenu liquide. Je vais venir extraire cela. Vous voyez ce que ça donne? Comme j'ai extrait cela, je vais remettre cela dans mon contenant. Prenez pour des petits enfants, vous leur donnez une petite cuillère à café. Et pour des grandes personnes, vous prenez une cuillère à soupe. Matin, vous pouvez prendre matin, midi, soir. Pour les petits enfants aussi, des plus jeunes, matin et soir. Donc, vous le gardez au frigo au trop 3 jours, pas plus. C'est ça. It's trail season.